Assalamu alaikum warahamatullahi wabarakatuhu. Añí Ansari. Aijja 30 tarík Epril 2017, roibaror hóbor. Hóboror surki. Bormare modot goríbo hoiyé Indonecaye. Arkanore forók sulluk nai de elaka hísafe saibar icca zahér. UN e defaraibo de dhai kobul nogoríbo hoiyé decór mocuwara doiyar ofisottí. Rohingya ókkolore ar motta zaga dórai dibar monsubare goijjé eteraz. Arkanor musolman somaj hoi estemal nogoríballa hortal goijjé de ítarar uore mukaddima. Hóboror tofsil. Decór mocuwara doiya hasti loi gelle hailla mulakat goijjé de ere Bormat tim óiballa dokóli modot goríballa toiyar asé buli Indonecaye hoiyé. Bormat siyasi nizam óile fura dec tim ói faida óibo de iín hoi baade decór mazé sehétor hédmot, taalim biddiya, hátor biddiyahánar hissá baade aró Bormar fulic fousor takot baráiballa uddúa Indonecattí modot goríbar icca asé buli Daw Aung San Suu Kyi loi hotá soillé de ere hoiyé. Bormat fulic mute 80,000 asé de etolla 1 lak fura ófan baráibar zorurot de endilla fulicor takot baráibat Indonecaye dibo de modotor zorurot de yían edde hókumote ehón samna gorédde muckilor babote buzái di Arkanor halot torki ófan NLD hókumote faisala gorí raikké buli Daw Aung San Suu Kyi ye zanai diyé. Indonecaye Rohingya ókkololla ekká wokto hísafe modot gorí felaiyé, baki lamba wokto de mazila woktor modot ókkol di zaibo de yían edde modot iínot daktorhána ekkán age zai banai dibo de yían camil asé buli Indonecar bidec wozire hoiyé. Gelle hailla ASEANor ijlasor wokto baade sira mulakatot Indonecar president Joko Widodo edde Daw Aung San Suu Kyi muámikká ói boirok uggúa goijjé, zere Rohingyar mamela edde Arkanor insani hamdardir mamela ókkolor babote mocuwara goijjé. Adá gonthá fán dorwaza bon boirokot koum dormo forók asé hoi ilzam asé de Arkanor Rohingya ókkolor halotor babote dunó decór lidar foillabar mulakat goijjé de ere mocuwara goijjé. Arkanot musolman ókkololla mosjid ekkán bandibar intezam asé de yían Bormar hókumote ijazot diyé buli bidec wozaraye hoiyé. Bormat Rohingya ókkolore forók gorí sibat rakédde ilzamor babote Indonecar ekulti Bormar loi mili ham goré de tákileyó Malaysiar torfottí Bormare doro gorí tonkid goijjé de etolla Rohingyar babote ASEAN dec ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr barabari ókkol óiye buli HRW ttí Phil Robertson e hoiyé. Bormaye Rohingya ókkolor uore zulum goijjé de mamlat ASEAN e honó ekkán sip di hotá hoibálla uddúa dhoóñr larái goré fán óiye buli yó hoiyé. UN e Arkanot dec-bidecor sabut tuaibár dhaiyóre Bormat defaraibo hoilé kobul nogoríbo buli decór mocuwara doiyar ofisottí uzor thíye hoiyé. UN e sabut tuaiyar dhai banaibálla faisala goijjíl de yíaiyó razi nuaccíl, faisala yían amolot aníleyó nogosíbo buli hoiyé. Ziín Bormar rajdán Nipiror mazé NLD r hókumotor foóila bosóror intezami ókkol hóboror ijlasot buzáiye de ere hoiyé de. Gelle hoek din age dec-bidec edde decór NGO r dhai ókkol edde insani hókor dhai ókkole UN or faisalare Bormar torfottí mili anjam dibálla zor diyé de elan ekkáno neillé de asé. Hókumote begór Rohingya ókkolore ar motta zaga dóra dibar monsubare Arakan Rohingya National Organization, ARNO ye mozbutor sáte eteraz goijjé. Militariye ziín Mongdor uttore elaka sáf goijjé hoi zalimi hórkot goijjé, iínot hom az hom 1000 manúic mari félaiyé, 100or uore miyalafuaindóre beizzoti goijjé, hom az hom 1500 gór zolai di 75,000 maincóre nizor dec eri dibálla mocbur goijjé. Ziíne jenosaidottu basibálla Bangladecór sahara loiyé, endilla 2012 mazé yó 1,40,000 maincóre ziyólor dilla kemot guzara goríbálla mocbur goijjé. Iín bekkún raijjo sokkar himayot loi jenosaid goijjé dé ere camil óiye. Ziín Bangladecóttu wafes górot zargói ítarare hifazoti bahana di kemot dilla fara bandí rakíbálla kucíc gorédde iínor samna gorá forer. Etolla Rohingya tonzim ókkole edde insani hókor dhái ókkole uddúa eteraz gorér ar UN, OIC, EU, ASEAN edde dec bidecór somaj ókkolor torfóttu Bormare sif dibálla zor diya giyé. Arkanor musolman ókkol hoi estemal nogoríbálla Amerikar embasir montí hortal goijjé dé Ma Ba Tha edde ektorfa fosón adomabazi goróiya hodúnore dofa nombor 505 kha hoi decór izzotor uore háni óde kes loi Kamayu fulicór torfóttu mukaddima goijjé. Hortal íbare rehbari goijjé dé Mogoireng Kiyangor Bottor U Pamokha, Koumi Hoicca Bikcúr Sordar Bottor U Yanadama, Sekretari Tor U Tusita, Borma Koumi Zalir Sordar Wing Kokole, Sekretari Nong Nong Li, Koumi Jozba Rakoiya Temyo U ítarare mukaddima goijjé dé. Mukaddimar tarik gella háilla 29 tarikot accíl, ítarare adalotot tulí diya Menli Musoyi Noiya Kiyangor Bottor Wiratu yó ei elakar mazé házir accíl. ANIr hóborore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.